Lonjengawe. Sithi bayethe kuwe Somandla, asibonanga lonjengawe. Sithi bayethe kuwe Somandla, asibonanga lonjengawe. Sithi bayethe Asithi bayethe kuwe Somandla, asibonanga onjengawe. Sithi bayethe kuwe Somandla, asibonanga onjengawe. Sithi bayethe kuwe Somandla, asibonanga onjengawe. Sithi igama lakho alikho elinye elinjengalo. Igama lakho alikho elinye elinjengalo. Ase sithi ogama linguJesu, ogama linguJesu, ogama linguJesu, ogama. Ekuseni bazalwane ngisuke mfundisi sinyapasa. Umfundisi wabesifunza kanye namake sifunza ngamandla kaJesu. Usele umavuso, usele chairman nebandla nomake mama egameni likaJesu. Make phuma. Siyabusela egameni likaJesu. Abaholi bonke betingubo bazalwane netingubo tonke. In the mighty name of Jesus. Sikhathi sekungena evini laNkulunkulu nakhona sawuva ukuthi uNkulunkulu sini namhla emini etimpilweni tethu. Mhlawumbe sinakangeni lapho kubili nje ukuthi kulendzaba ye-worship, i-worship bazalwane ayisiyo yalabazalwane nabemalanga embili kuphela, yethu sonke imvumiso ukuthi le yokuhlabela, ngoba siyathi ukuthi i-worship akusiko lokuhlabela kuphela, but leya yokuhlabela akusiya labazalwane nabemalambili kuphela, yethu sonke ukuthi nathi kufuna ukuthi nabaqala tingoma nabaqala kuba silumeke nathi ngale, ngoba lemvumiso nathi emakhaya sihlala kuyo sihlabelele nalabanjengami labete mavi, but uNkulunkulu uyaliva athi hayi lelimi lamavuso ngikamniketa lona naye aworship ebukhoneni baNkulunkulu. Inkosi nemsayisibusise. Benithi ngawucela make P, but itigoma seticelwe kakhulu, so lesasimethelo sentangele ngisisho la. Bengithi ngawucela ukuthi after the service sibone abazalwane baka-praise and worship kanye ne-protocol, but ke asingasayi thina lokuyojika le sale sivele sikhuluma ukuthi sidakuhlela abazalwane kulolu sonto namhla ka-1 June sitawubonana nebazalwane baka-protocol, bese lesonto lelilandzelako namhla ka-8 June sibonane nebazalwane be-praise and worship team. Besitakuhlela sesile ngaphandle ukuthi kucala abantu kute bani, but because setiningi letigungu letisalako sale kwethu sivele sikucedza la. So thi Sunday mhla ka-1 June sibona i-protocol, Sunday mhla ka-8 June sibona i-praise and worship team. Amen. Atawukhumbutana-ke bazalwane letigungu emtawu. Singene-ke evini lenkosi, sitawufunza Isaiah chapter 60 la sitawufunza khona verse 1, bese sesivula incwadi ya Psalms sifunze khona verse chapter 23 sifunze verse 5. Isaiah 60 verse 1. Vuka Jerusalema, ukhanye njengelilanga, ngobe kukhanya kwakho kufikile. Inkhatimulo yaSimakadze iphumela etikwakho. Psalms 23 verse 5. Hlabelelo 23 verse 5. Ungicebela itafula embikwami netitsa tami tibuka. Ugcobisa inhloko yami ngemafutsa, indzebe yami iyaphuphuma. Hallelujah. Amen. Siyabonga manje kahle. Sitawungena evini laNkulunkulu bazalwane. Nawufundza iBhayibheli emuva kuExodus chapter 25 nakucaleni nalesahluko, uNkulunkulu ukhuluma indzaba yokuthi kunesimo sekuthathathelwe umnikelo kulesive sakaIsrayeli, bese nawucedza lakuthathelwe umnikelo masinyane uniketa ama-instructions noma imithetho thinte yekwakhiwa kwemphongolo wesivumelwano, the Ark of the Covenant. Uyachaza-ke ukuthi lo mphongolo batawakha kanjani, ama-dimensions awo, abe nemakherubhim, abekwe isihlalo semusa, tonke leto tintfo lakatichaza koNkulunkulu. Nakasuka lapho achazela Moses towards the end of the portion la kuba khona ngale Ark of the Covenant, uthi ke Moses lo mphongolo wesivumelwano it is going to be a meeting place between uNkulunkulu nawe Moses, ngila kuniketa khona imithetho yokubusa kwesive sakaIsrael, uthi ngawehla kufike ngihlale lesihlalo semusa and then I give imithetho kulesive sakaIsrael. Nakasuka ke lapho ungena endzabeni yokuthi taba nesidingo futhi ukuthi bese ngakhelwa litafula under the Ark of the Covenant. Uthi ke bese ngakhelwa litafula lentathi, naselilakhile lelitafula bese la etikwalo ngibeka khona sinkwa, loaves of bread. Tibe 12 letinkwa letatibeka representing the tribes of Israel, but nalendlela letatibeka ngayo will pile 6 on one side and ibeke 6 on the other side. Inkosi lenemsa isibusise. Bese lelitafula naselilakhile anzi kutaba ne ark of the covenant lapha ibekwe holy of holies, bese la ku holy place beka lelitafula naletinkwa lesengikhulume ngato licondzane with the lamp on the opposite side, lokusho ukuthi there will be light letaba khona la naselibekele itafula khona. Bese uthi ke le la kuletinkwa latibekwa liviki lonke kuyoshaya sabatha, nasetisuswa lapha they will be given to the priest. Hallelujah. So ukuthi it will be the priest lo tati, kwakungasi noma ngabe ngibani bekavumeleke ukuthi aconsume leto tinkwa leto, kwakunikwe umpriest. Nalisuka lapha ufakwa letinye tinkwa letingi-12 tihlale lapha, representing one lesivumelwano uNkulunkulu bekanato nesive sakaIsrayeli, le provision uNkulunkulu lebekabentela yona bantu bakaIsrayeli, lokuba gcina kwakhe uNkulunkulu lesive sakaIsrayeli, kuthi ke akuhlale kunalesinkwa lesinikelwe uNkulunkulu silapha kuleli tafula. Nawusifunze esingisini kuthiwa i-bread of the presence, lokusho ukuthi asihlale sibe lapha kuleli tafula uNkulunkulu nakasibeke kulo. Inkosi lenemsa isibusise. And then nawubuka ke live lenkosi lithi ke nasakhuluma David lala lasifunze khona kuthi God now prepares the table lese liprepare yalo uNkulunkulu ucobo lwakhe, not lebekayaletela kulo Moses. Hallelujah. And I'll prepare in the presence of my enemies. Are we together? The problem ke now lese ikhona ukuthi the table is there, God has prepared the table, but kunema limitations noma kunekungasebenzi ku full potential kwebandla nekwaleli tafula uNkulunkulu akasethele lona. We are living impilo le below the standard of leli tafula uNkulunkulu akalisethile, kwanza ukuthi we are, some of us having been saved, we are not participating kuleli tafula lelisethwe uNkulunkulu. Sitithola singaphansi kwalento uNkulunkulu akayilungisile. You find Christians siphila impilo yekumela ema crumbs latabuwa from tables of non-believers, kanti iBhayibheli lithi he prepares a table for me, but now siphila impilo lethi we are waiting for non-believers to drop certain things for Christians, which is not lokhu uNkulunkulu bekasitengele kona. And once umuntu watholakala angaphansi kwetafula, loyo muntu loyo is in a place of defeat lengakafanele ukuthi thina makholwa ngabe sitholakala lapho, ngoba phela thina sanqotshelwa uNkulunkulu. Asilakabhalanga leJohane athi lo lokutelwe ngeNkulunkulu kuyanqoba live, but we find ourselves sitshengise inhloko below the table. Inkosi lenemsa isibusise. And once watholakala ungaphansi kwetafula, yindzawo yehlazo leyo ukuthi you are not participating lana kufanele kusuhlale khona nebantu abashaya imithetho, lapho uhlale khona nebantu tincumo lakuthathwa khona tincumo, kutholakale ulapho, because uNkulunkulu when he prepared the table, he was preparing it for us as Christians. Inkosi lenemsa isibusise. Maningi ama reasons lento abantu batithole bangekho labafanele kuba khona khona. Hallelujah. Let me start with this one. Akusile ngifuna sicale ngayo le, but let's start with this one. Ithi when you read the Bible, First Corinthians, I think 10:10, listen, Bible info lenikelelwe uNkulunkulu, once you put on the table for God, angeke isherishwe nesigodlo sekumnyama lento le. Once you offer to God, sekunemgcwele lapho kunikelelwe uNkulunkulu, angeke kuhlangane leti letimbili ukuthi esitsheni sinye lapho khona emadimoni naNkulunkulu is found there. So the reason why people emakholwa atholakala angekho endzaweni yawo is because we have failed to separate ourselves ukuthi sine sisitsha saNkulunkulu thina kunalempilo lengabili laphanza ukuthi umzalwane ungumzalwane yena, but uyafellowship nasetimfeni eliphambene nakuyo. In that way you find yourself ungasaqualify kuba kuleli tafula that has been prepared for Christians. Lokho ukuthi for us to participate etafuleni funa ukuthi sitehlukanisele uNkulunkulu, because angeke kwenteke kube ngetulu phinde ube ngaphasi ngasikhathi sinye. Hallelujah. Akwenteki, bazalwane. Once you separate yourself for God, uba la uNkulunkulu afuneka ukubeka khona. So we find ourselves living ku place ye lack noma ku place ye defeat because le mpilo yethu ayikamehlukaniseli uNkulunkulu. Hallelujah. Labanye abantu ke bathikhanza bahleti esimeni lesikanje because they lack even the knowledge yokuthi naba ngumKristu kusho ukuthini kuba ngumKristu. Athi Hosea 4:6 bayabhubha abantu because they lack knowledge. Nalesigaba sakhe la insizisweni akasati lo muntu. Some of them bayati le knowledge ukuthi mina kufanele ukuthi ngabe ngiyinhloko, angisiyo umsila. They do not believe kule nto uNkulunkulu akayishinto. So you find yourself positioned endaweni ephansi lengasiyo indzawo yemzalwane. Hallelujah. Labanye abantu, they are oppressed by certain spiritual powers langabenta ukuthi batholakale bangaphansi kwetafula. Muve Jesu nakaphilisa loya mfati lekuthiwa begobele for 18 years, amphilisa ngesabatha, uthi Jesu lo moya, the spirit lesenta lo mfati, lesicindzetele lo mfati to the point yokuthi azatithole akanje, athi, "I want to set you loose from the spirit." Losho ukuthi kuyenteka utithole ungaphasi kwetafula because of certain powers lakavunyelwe ukuthi abalathi kwalempilo yakho. Hallelujah. Labanye abantu batithola balapho because of i-identity ya lo muntu usolo wa-athatha i-identity yasekhaya kubo. Nangabe ekhaya kubo sasingumndeni lomncane thina, noma ngena la nsizisweni, comes with the same mentality ukuthi thina ekhaya kithi. Muve Gideon akhala uNkulunkulu ukuthi, "Hayi Nkosi, thina indlu yakithi nami futhi le ndlini yakithi sekuvuselwe kahle." Cha, wena linemali, but the mentality solo iselekuthenini sasiyindlu lencane thina ekhakithi. So lo muntu loyo, noma insindiso ingafika imkhulule, atshele ulichawe wena, and ulichawe nje linemandla, but the mentality solo ithi thina lokhu lencane nami futhi emandla ngide, kanti iBhayibheli selithinteni ngemuntu losasidalwa lesisha losangene esizisweni? Chawe linemandla. So kutshelwe uNkulunkulu, change the mentality lonayo when you come here endlini yaNkulunkulu. Renew le ngcondo wathi ukuthi lo muntu besihlangene ngabo ngokwasekhaya, once I tap into the presence of God, asakhulume ukuthi ekhaya kithi bekunjani, besisemuva, bebasembili labantu, but the presence of God seyishintsha leso simo sethu lesesikuso. Inkosi lenemsa isikusise. So into ke le engakoke singakafiki ethene etafuleni, yini ama benefits lesinawo? What happens now, bazalwane? uNkulunkulu, two examples esitawabuka, kunebantu uNkulunkulu nge-divine power yakhe lakabasusile from a place of lack noma from a place of defeat, wabakhuphulela etafuleni. Bantu lebebete lutho ngayitolo, but uNkulunkulu wenta indlela ukuthi no, abatholakale bashesha itafula nemakhosi. Nafuza incwadi yaSamuel chapter 9, lithi iBhayibheli kuke kukhathatheka Davide ngalenye ilanga. Uyatibuta Davide ukuthi endlini yaSawula kude umuntu longentelwa umusa for the sake of Jonathan, sekude namunye nje longakhunjulwa nje kule ndlu yaSawula. Lithi iBhayibheli kwavakala ukuthi ukhona umntukulu waSawula lokhona manje nje lenkinga nje, inkinga takhe ukuthi umuntu losakhubateke inyawo totimbili, but yena unjani? Ukhona. Athi ke Davide nasethidwe ukhona, located by divine favor and grace of God, ithi akalandwe not bar, abuyiswe la. Inkosi lemsa isibusiso. Lokusho ukuthi from below the table, lithi iBhayibheli akabuyiswe le Mephibosheth, asuke lo bar, abuye la. Nakafika embi kwenkosi Davide, uyambuta Davide ukuthi, "Wena uyintalelwane yaSawula, nguwe Mephibosheth?" Uthi, "Ngimi, inkosi." Uthi Davide, "From today you are going to have a place etafuleni lenkosi Davide." Nawufika le verse 13, lithi Mephibosheth bese kade etafuleni lenkosi njengemadvodzana enkosi. Amen. Njengemadvodzana enkosi. Inkosi nayifuna ukuphakamisa, ikususa endzaweni lephansi, ikubeka endzaweni lekahle la utawudla khona lemakhosi. Awusuqhamuka ngale ndlela lechapha ngayo Gideon, iphethe tikhumbule emuva. Lithi iBhayibheli bese kadla njengemadvodzana. aDavid, sitting there in high places. Akafika aphikisane naDavide, nakamyalentela Davide athi kusukela namuhla sontawudlala, akabe sesothi hayi Nkosi, mina yebo ke vele bewungikhumbulile, kodwa lapha enkoneni no. Uyavuma ukuthi Nkosi la ungi-elevate ungibeka khona, ngifuna kuba khona khona. And lithi iBhayibheli wasemniketwa umsebenzi, kwathiwa iziba make sure ukuthi uyalinyelwe emasimakhe lo, letisebenzi takho sitaba tisebenzi taMephibosheth, elevated from a place of lack to a place of plenty. Akasakhathaleki usawulala dleni namuhla, utawusebenzelwa, but so ususiwe endzaweni lephasi wabekwa endzaweni lephakeme, located by divine grace and favor of God. Allow yourself ke nawe mzalwane, kungabe uNkulunkulu akususe endzaweni lephasi, awusujama phela, awusujama, sukuma nawe endzaweni lephasi ungene la inkosi ifaka khona. Ithi inkosi uchawe lenemandla wena, kuthathe lokho ukuthi Nkosi ichawe lenemandla and occupy places la uNkulunkulu afuna ukubeka khona, even if kusemsebenzini la usebenza khona. Hayi bantu abamanje sabakhanza kuqala labafika kuqala, ithi inkosi kusukela namuhla you are going to eat etafuleni lenkosi. Hayi inkosi, ngifike last week. Haleluya. Wafuna ukungena la Mephibosheth lo moya kaNkulunkulu anaye, washeshe waguculela entula, sathi cha njalo nje Nkosi. Sekusithiwe ngena etafuleni. Udle nemakhosi. Haleluya. And then kunebantu bazalwane labatifakako etafuleni. I like that one. Kunebantu labathanda njani? Labatifakako etafuleni. Remember the faith yalo mfati longukhenani. Lathi Jesu nakathi approacha Jesu ukuthi hey Nkosi, yathi maningi nenkinga. Ndvodzakati yami, bathi bafunze inkosi msuse lo mfati, xosha lo mfati. Ebantwini la kakhulu nalala. Bathi xosha lo mfati. Jesu lakhala kuye lithi iBhayibheli wabinza Jesu, wangayikhuluma indzaba yalo mfati. Izingenelwa abantu labangasibo labathunywe tophendula lenzaba. Bathi msuse lo mfati Nkosi. Abelesele umfati kuze kunenkinga indvodzakati yakhe. Athi Jesu nasam engage lo mfati. There's a table woman. La ngithunyelwe khona mina ngathunyelwa ngaphasi. Ngilami. Hallelujah. Indzaba nje abantu labamele ama crowns. No. I'm sent to the people of Israel. Bantu laba fellowship etafuleni. Athi umfati Jesu noma ngabe kunjalo. Noma ngabe kunjalo. Noma ngabe kunjalo. Nale tinjana nato. Tiyatfola lo lokwala etafuleni lalabantu labakhulu. Le mpendulo yalomfati yenta ukuthi Jesu abone ukuthi hayi man, noma ngabe bekungakalungi, but lo mfati le ndlela lasakhulume ngayo so utipromotela from a place lengaphasi kwentasi netinjana. Bathi Jesu no akabuye etafuleni akenelwe lokhu nakakhulekele enkosini sale naye adla same table. Inkosi lemsa isibusisa asale athola ema benefits labekatawuthola sive sakaIsrayeli. Umuntu lokatiwe ukuthi ngine ability yekutisusa la bekukhona khona, ngitibeke ngidle nemakhosi. Inkosi lemsa isibusisa. Lithi ke iBhayibheli lose Jesu sayi mani mfati akase ngibone kukhona lo nje. Uthi promote yena ngendlela lathembe ngayo uNkulunkulu ukuthi nangabe ngigucuka ngisuka la, lolu sito lami litawuchamuka kuphi? Because this is the man ofanele ukuthi angisize. Uthi I'm going to engage him to the point lapho natawubona ukuthi I have a space kulela tafula. Yena ngeke abesuke afike kulapha, but nami nginesikhala lapha etafuleni. Ngifuna ukuthi ngihlale khona nami ngidle nalaba labasetafuleni. Inkosi nemsa isibusise. Wayiphakamisa walibeka lapha etafuleni. What was reserved ibekiwe ukuthi hayi kwabosibani bami. Ngefaith yami nami ngawungena. Noma bekungathiwa qualify kule nto ndinto lento. But I understand ukuthi njengemfana kaNkulunkulu akusindzawo yami kuba ngaphasi kwetafula. Ngenteka bona labakhuluma emihlanganweni yabo bancume into ukuthi hayi bosibani nabosibani nabosibani. But the faith enginayo ithi angisusa la. Place of lack, place of defeat. Ikubeke place of plenty. Inkosi lenemsayisibusiso. So once we find ourselves ebazalwane, sesiphakamise kahle, satibeka endzaweni lefanele. So sitshelile David once the table lesitohlala kulo thina, it is prepared by God. Amen. Once itafula ke la prepare uNkulunkulu, kusho ukuthi there is no lack la kuleli tafula lesingene kulo. Aswele thina la kuleli tafula lesikulo. Hallelujah. Now futhi incwadi yemakhosi ekuqala chapter 4 lithi iBhayibheli, we are speaking about itafula lasemhlabeni now. Hallelujah. Lithi iBhayibheli etafuleni lenkosi Solomon, ngelanga linye, one day, kudla lokwakusevwa lapha, lethi indvuna tenasithe ukuthi akuswela alilutho lapha etafuleni lenkosi. Lithi tinkomo kuphela, lithi bekulethwa tinkomo letikhuluphalisiwe. Bakutshela ukuthi titaba 20 nje, just nje letikhuluphalisiwe, bese kulandwa nje tasedlelwe nje, letidlile nje, tilethwe la etafuleni, kulandwe timvu bo 100, kuthelwe one day. Kuze to the point ukuthi kuze kulungiswe ngisho ukudla kwemahashi. Langa linye lelo letafuleni lenkosi Solomon. Imagine a table prepared by God, bese thina sitholakala sinempiko lesinte tona etafuleni lelungiswe uNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu lapha etafuleni uthi akubekwe ini? Akubekwe sinkwa lapha. Athiwa ke Jesu athi, "Mina I am the bread of life," mina njengaKristu. Haleluya. Asaba sifundisa umthandazo, asibantu batawuthandaza bathi, "Siphe namuhla sipho sethu semihla ngemihla," because la kule ntafula lakalisethako uNkulunkulu, le ndlela Jesu lapha ukuthi akungabi nalesikweswelako thina njengabantwana baNkulunkulu, because this is a table prepared by God himself. So whatever lo we need kuwe njengemzalwane, it is provided for lapha etafuleni, whether it's a physical need noma it's a spiritual lokumethalishako. Put yourself etafuleni lelifanele, uhlale nemakhosi la. Ngathi David etafula lilungiswe khona, but once angatholakali la, the benefits will always be lapha etafuleni lenkosi Solomon. Umuntu lobekangekho la kuleli tafula, khathani okwakulethwe inkomo letingaka, timvu letingaka, tinkukhu, konke lobekulethwe lapha etafuleni, but nangabe kungekho lapha etafuleni, indlala yayingakunweba ulekhashanele. But once you bring yourself. Amen. Hallelujah, uthi lethe kuleli tafula, uthi, "Hayi Nkosi, may I be a part of this table?" Lithi ke tafula kude nokulekwako la, we have everything in abundance because kulungise uNkulunkulu ucobo lwakhe. Hallelujah. Into ke le yenteke etafuleni, mhlawumbe lengafika ithi isheke ke kumazalwane bakulesikhathi sanamuhla. Alenye ilanga Jesu nakatawudla inkonzo yesidlo, emina atawenta iPassover. Lithi iBhayibheli, once the disciples bangena risha etafuleni, Jesu uthi, "No, lokusesihleti kanje, there is a need for ukuthi bantu bacleanswe la, because you cannot participate etafuleni lenkosi," njengoba shilo Corinthians, ihlanganise kokubili. Lithi ke iBhayibheli, athi Jesu, "No, la kunenkonzo lofuna ukuthi yenteke nasesigelane etafuleni, bafuna ukuthi bagezwe bantu, batokhona ukuthi baqualify kahle for le tafula." So nangabe ke kutaba nemuntu, lelithi iBhayibheli lalithi kunetinto letingaqualify ingene etafuleni, abe nekhani kulento nto, akafuni ukuthi tisuse certain things empilweni yakhe. Iphi impendulo yaJesu kuPetro? Petro hayi ukuthi bekangafundisiswe tintfo tsite empilweni yakhe, abemangaliswa kuloko ukuthi Jesu watogeza inyama. Hayi Nkosi, akuhambi kahle. Uthi Jesu ePetro, "Nangabe inyawo takho tingakagezwa, participation la kuleli sevelile emoyeni nje." Haleluya. Losho ukuthi nangabe nathi singawungena etafuleni, we need to make sure ukuthi impilo yethu, lempilo yethu njengebazalwane, iyaqualifya lokuhlala lapha etafuleni. Lengaphandle la siphila khona, we prepare ourselves ukuthi nasolideka Nkosi itafula in the presence of our enemies, asitholakale silungele ukuhlala kuleli tafula lo tafula ulungisile wena njengaNkulunkulu. Usithumile uNkulunkulu. Ngiyakhumbula nasikhathi night prayer, athi uNkulunkulu, "Angeke kube ngimi lengakugcwelisa abantu. Mina I have called people to be holy because mina njengaNkulunkulu ngcwele." Kwase ukuniketa insight yabantu ukuthi bangabatigcwelise abantu. Prepare yourself ukuthi nakavele avela uNkulunkulu, tholakala ulungelene naNkulunkulu. Wathatha wakubeka kithi, wathi asilungise thina for us to qualify. And le nto letawuyibeka etafuleni, lithi iBhayibheli kwathi asehleti Jesu angenze endlini yaSimon. iBhayibheli lithi lo Simon lo number 1 bekanqoba nemilephelo, lo Simon bekhuluma ngaye. Bese number 2 lithi anjalo njengomfarisi. Haleluya. But uyangenisa Jesu lapha endlini yaSimon. Into le lengasesehleti Jesu lapha, lithi iBhayibheli kwangena umfati lapha aphethe amafutha asebhodleleni, ngelesingisi lithi alabaster box. Lithi lo mfati wafika lapha kuJesu, wakhipha lamafutha akhe. Haleluya. Waqala wagcobisa Jesu ezibakwata bakwata bakwata. Jesu uthi indzaba ukuthi wazisabana in this place there will be anointing letawenteka on the table. Nasesihlete etafuleni kaba nekugcotshwa kwebantfu la etafuleni, giving them the power and the strength yekwenta umsebenzi waNkulunkulu. Bakuthola la because Jesu uthi lo mfati myekele, ukulungiselela ilanga lami lekufa. Ngisengakafi, sathi uyangilungiselela. Inkosi nenemsa yesibusiso. Nase sibe anointed ke la etafuleni laNkulunkulu, we will be given even the power yekuconza inthando yaNkulunkulu kwenteka when we are gathered now in the table of God, because once sama participate etafuleni laNkulunkulu, we will not even have the power yokwenza umsebenzi waNkulunkulu, because lamandla lawo sizawaniketwa nasesilapha etafuleni laNkulunkulu. And etafuleni laNkulunkulu esiyothatha is fellowship lapha kuleli tafula. Ngiko Jesu abanemandla ekutheni akunandzaba ukuthi Simon intombi bekathiwa ngokuthi abekhulu bekabe nemlepheni, akunandzaba ukuthi Simon ungumfarisi, but once we gather etafuleni siba genuine kuleli tafula leli, welcoming futhi kubo bonke, singasabuki ukuthi intombi, because we are now here. Reminded of a man lethi iBhayibheli, Zakewu, lo wathi bidela itafula, wathi, "Nkosi, ngenisakani namuhla?" And etafuleni sekude ukuthi ukhuthuze abantu wena abantu bebe in, because it is a place of fellowship la sesitholana khona ngebudlelwane lokuyibombamba. Asentisi nasesetafuleni, we have come to a place of God lapho nasisto fellowship. Noma ngabe itolo bekunenkinga lebethi bahambi kahle, but once we gather here in the presence of the Lord, sesitawenta into ngendlela lehlukile manje kwasesisebukhoneni baNkulunkulu. Haleluya. Ngiyongithi iBhayibheli akubanga nankinga lokho ukuthi lo Simoni unemlando lothi, but Jesu wathi, "Come hlale nami." Haleluya. Into fellowship sekusesikhathini tanamuhla, ematafula lesibawule emakhaya, we are not even using them to full potential. Asinathi sinawo amatafula emakhaya lesihlala khona where we can gather. Haleluya. Sivuka ilanga lalobe linjani, lalobe linjani, uya esikolweni bathi day, but we don't use them. That's kunetito letentekako lapha etafuleni. Haleluya. Phela once abasetafuleni, bazalwane, kwembulwa kuba nema-revelations labakhona etafuleni. Two wow inye, Jesu utshela abafundi ukuthi nangihamba mina, giving them a promise, "I will ask the Father ukuthi sende umdududu lomoya oyingcwele." Uyabethembisa, uhlediwe phasi, gathered. Haleluya. Uyasuka lapho ukuthi nabahleli etafuleni uthatha sinkwa, Jesu uyasihlephula on the table, usilongo ukuthi kwami lohleshulweni. Uthatha lenzebe, uyanaza, "Lena ingadi yami le." Uthi abakwente lokhu kuze bamele njani Jesu, bamkhumbule. Kusethwa imvo bahlethi kuphi? Etafuleni. Haleluya. Because kunetiko leti tawumbule etafuleni ukuthi Jesu lokubadla la futhi lokunye uyekudala utamthembisa. Revelation, tiko letimbulwa etafuleni. Akayikhulumanga lento Jesu yekuthengiswa kwakhe kusahanjwa lekushucwa. Hlala phansi kube netembulo letilethwayo. One of you is going to betray me. Sukumsinde, ngabe ngiyinkosi, ngabe ngiyinkosi. Athi Jesu, Nemisindo futhi itawucondziswa la. Nebengitawukhala langithi nje langena kusitshenita. Sikhe kanye naye because ngeke sisuke etafuleni conflict. Once abasetafuleni sawumbula tintfo siphinde sitilungise tintfo sisetafuleni. Hallelujah. Wakulungisa Jesu konke kwaconda. Ngithini ke ngisayele itafula lesinalo lemakhaya. Ngaphandle kwaleli laNkulunkulu. Kunetinto lesingatenta lenkulu sincume tintfo tsite lekulamatafula ethu lesinawo emakhaya. Endike etafuleni la Jesu akhanda kulomfathi khona lithi iBhayibheli lesithi yasesikhathini tasetabo Jesu kwakungahlali ukuhlala esikwendako namhlanje ngakho sokuconze nema-fork and knife. Lithi kwakurecline kuleli tafula in a posture of rest kuleli tafula. Kwakungahlali ungathi utawubaleka namhla kukhona abantu abatawungena la. Waba comfortable ngendlela lethi bebangahlala lapha for hours kuleli tafula. Because ba recline, they are in a comfortable position. Bamzakuze phela. Etafuleni. So once you remove yourself kule tafula wawuhlala endzaweni yetigici lengaphandle le, you will not even find rest. Because we rest, we recline nasila in the presence of God. La khona silawathi ukuthi even imithwalo lebesinayo once angena etafuleni Kuleqiniso sathi khulume enkosini nasesisetafuleni. Nekukhathatheka question is because sesibikile enkosini lebesihleli nayo etafuleni. By so doing kunento lekungasasikhatha we find rest because we are here in the presence of the Lord. Hallelujah. Sithola kuphumula la kuleli tafula la sihlala khona naNkulunkulu. Then you ask yourself, why would umzalwane angafuni to participate? Kunalitafula na? Leli netintfo letiphelele isiniketa nekuphumula etafuleni lenkosi. Bese Jesu ukhuluma indzaba abekisela bafundi nesizwe sakaIsrayeli uthi Jesu kunento leyayentiwe bantu when they have something lay light abatshela ukuthi bakukhanya kubo. Uthi ke Jesu umuntu lokhanyisa sibani angase ngabona mina umuntu okhanyisa sibane asifaka ngaphansi kwelitafula noma akhanyisa sibane asibonye ngendishi, because the reason why akhanyisa lesibane, it is to bring light for everyone. Uthi ke Jesu umuntu lowenta njalo khanyisa sibane usithatha asibeke on top of the table. Amen. As light kuze kuthi losibonako it attracts people. Amen. Beke la kulokhanya. Hallelujah. Lusho ukuthi when we come here etafuleni lenkosi sitha njengebantu, people of light. Losho simpilo yethu taba impilo letawudonsa abantu ibadonsele to this place la uNkulunkulu asibitele khona. Because uma ngabe singaphili impilo lenjalo phela Jesu lakathi mina likhanya kwelive. Losho sinakathi sikhanya uletha indzawo yesikhanya placed on top of the table. Sengiyiphi le light longaba ngiyo below the table if ungekho la uNkulunkulu akubidele khona? Hallelujah. So ngiko the participation yethu kule tafula ihambelana naloko ukuthi once sabekwa la we bring light. Nala la sikhona khona sibe kukhanya kwaleli. And we are not hidden kude la khona sewukhanyisiwe sewufakwe ngaphansi kwetintfo no. Lithi iBhayibheli sitawubekwa la. Badonseleke abantu bete kulokhanya uNkulunkulu lakasilakasende sabambili. Ngiko naleli sifundo esikhuluma ngalo Exodus ukuthi la sinaselbekiwe kule holy place opposite the lamp. Ngoba kwakungakafanele ukuthi sihlale emnyameni la khona abantu bangeke babone khona the provision yaNkulunkulu. People should see ukuthi uNkulunkulu usilungiselele la. And sibekwe ngetulu kwelitafula for that reason uNkulunkulu akasibekele yona. Inkosi nemsa isikusise. So ngithi ke mina njengebazalwane asikwale lokho ukuthi sitholakale singekho la uNkulunkulu afuna kusibona sikhona khona. Yala lokho kusudaba ngumzalwane lophila impilo lengaphasi kwalokhu uNkulunkulu akuhlelele kona. Silimithwa mnandi kwele sentishito ngale ngemva nasicala la. Kuthi some of us are oppressed by imimoya lefuna sikhululeke kuyo ngoba uNkulunkulu akasibiteli kule ndzawo yokuthi siyawumela kuhohloka nini etafuleni lalocebile. Ucebe njani ucebe ayelufe bakhona sikhona thina. Sesitawugayidwa umuntu uhohloke nini etafuleni lemlocebile sikhona. So ithi ke lento asikwale lokho, sibe bantu labasendzaweni ye-defeat, labasendzaweni yekubade, labasendzaweni yekucindzetelwa, because njengebazalwane sibantu labakhululiwe thina, sibantu lefuna ukuthi ngabe ngithi lesingetulu esibancobi, not abantu abadefeatwe zima-circumstances esiphila nawo, but sitholakala singetulu. So we need to make sure siyadisusa endaweni lephansi, endaweni lengaphansi kwetafula, to the table that God has prepared for us. But lokho will not happen automatically. Kunetinto lokufuna ukuthi sisintene njengebazalwane. One of them is knowing the scriptures. Because utawususwa yini lapha ungadi imibhalo? Phela nasithi bangaphansi kwetafula, bazalwane, it is a sign and a symbol of defeat. Kunesitha la ngaphandle, iBhayibheli lithi lesiyabhodla. If we are not aware, noma ke we are ignorant of the scriptures, vele indzawo yethu itaba ngileya, ngoba mhlawumbe kukhulunywe into longadadi nalongakholelwa kuto, wave esho ukuthi nami wengidukile vele. If nathi vele kukhulunywa ungakholelwa kuto, you find yourself ungaphasi kwelitafula. If kunemimoya lekucinzetelako longayikhulekeli, longayizileli, you find yourself ungaphasi. Impilo yakho ifanane unyaka ungena, sideclare into letinkulu, kudeclare ukuthi uNkulunkulu awenda lo, but le declaration for people labangetulu kwetafuleni, labana nemakhosi, noma ingadeclare, as long as ungaphasi ku-place of defeat, kungena kutakisa. We are declaring kubantu labatikhiphile, batiletha ngetulu kwetafula, ukuthi I'm fellowshipping with bantu baNkulunkulu. So noma ke lapho singakhuluma ngeke ngeke sikhiphe ngenkani. It is grace of God leyalocate Mephibosheth. It is lo bantu lokuKhenani lotiphakamisela wakubeka etafuleni ukuthi, "No, I want to participate." Inkosi lemsa isibusise. So sisesikhathini lesinjalo ke, bazalwane, lapho khona every one of us funa kube ngumthandazo wakhe ukuthi, "Nkosi, angifuni mina ukuthi uthi uprovide into letingaka ekuphileni kwethu bese angitholi benefit kulento nje, because the tafula ulungisele thina." Be one of the people labadlako lapha etafuleni lenkosi. Angingabi umuntu lokumela ukuthi abantu abangakholwa nasebadlile ngohlokele kimi. No, it's supposed to be the other way round. Abevekisi lesicebile ukuthi kwente kanjani into ngohlokele kubo, but we need to position ourselves kahle lapha etafuleni lenkosi. Inkosi lenemsa isibusise. Funa ukuthi sitibeke etafuleni lenkosi kuze kusito benefit kulama benefits, bazalwane. iBhayibheli lisho njalo, but we cannot access them nasi place of defeat. We cannot access them nangabe singakholelwa kuleti nto uNkulunkulu lathi khuluma ngokuphileni kwethu. Inkosi lenemsa isibusise. Amen. Umusa ongaka omangalisayo, umusa ongaka omangalisayo, bengingubani mina? Wangenzela umusa ongaka, umusa ongaka, umusa ongaka, bengingubani? Bengingubani mina? Wangenzela umusa. Siyabonga, bazalwane, khuluma kwakhe khathi wethu ngendzaba yetafula.